Бүтүге болгон эфирге Сахат Сирей информационный бири студияга Эдуард Рудых. Республика дүйнөн сүйүү кыстыга кайдак ааган эрерин биги корреспондент билисти. Дойду федерациятын себетигер кирбит ыты кылга тургутууну качактыр саңы сокунтулу болчуттар саналары. Две звезды ыра күрөгөн бирэйга быйыл ан бастыкытын бай эфирге таксан Джон Серге кең бигиревлин ылла. Чурапчылым мугуда игар хочулной умайды. Хочулной чурапчы тыкаяйствытын оңоран таары кооператив асуэл комбинаты нититен турбута. Күн бүгін кооператив инженерны сулспата чүгілі түйер үлені ғытар әбиек 36 квадратный метрете уоттан әмсегалаты. Терілті жалты тейтінерерінен хочулына барылан бүгін холбон уақытта холорон джейлерге куттал суғабад. Уот турбут түретін бұхараллар. Терілті тобар әрден нұрматын тағарынтан бейбігін сұғыныктың дәуіт, бәуіт бағана өттен кейі комбинаты сұлағын ұйтан үлөйтір бағандақ бұтсатсын. Онтан маңына комбинатқа бейқы ұрасу бар. Комбинат әнінен онты бұт аттан білігін үләдер, үләдер тұрыптақ. Тоқты кенеқі оқырынынық сұғата бейі бұл білін кәтенінен бұт, оң ұғыдың Сөйлі қастаққа айыстываларға білігін қыстық түбіге, маныға республика дүнен сүйі ағылыға тиер дуы. Бейгі корреспондент қыстық қайдақ ағырын ерін білісті. Сарсырдаңы ғым бүтті да аны оты келдері нұхуам тағары түбіге сағаланар. Қата механизация техника мұхуқ табаққа өретір бол бат, онын үлі сүрін өтті әбекке ділі өмір ер. Алты үстен тақса қорғор мостағы тұтар бағырақ қайыстыға бұйылғы қыстық әрие дәқсен. Білігін сүйілбі ұнақ түрін күнге сәтті үз кейлі үріңілгені Джекускайдағы собуаққа ұталылар. Күнге 10-12 кейлі құрдық ұты беріп, саға сәтті үр білін ұнақ әлбәқ масывай түрі өтіғаны сейлес берекпет, комбикорым беріп. Бұл қара әрен сүйігір туақталақ оғыс нерей қағайыстыва маңы ола деқісіп, ақсыны сүйірбі ағыс күнігір кені төрәбіті, онында бұл изолда бастықы оғыты болар. Онтан мантан салғы бағыра қағайыстываға өсі бұл ұйығы отыдағыс ұнақ төріқті әк. Нерейдері оң қонық әмтерен баран иелеріктен араран аны саңы қотонғы тағарықтырам. Ұрыққы тұтуыны сөргіттен өрменнен өз етіме қол бұныры қалбыд. Саңы қотонғы түгір 300 бейін нерей тұруаға, бірде ұяға 12 лей болан сылжақтыры ден салаятшы кепсир. Бір нерейге по стандарту 1,1 метр болуқта, квадратный метр. Онтан, конечно, бі чуть Әлбәқ соғыс болу, примерно бір нереге 2-лі квадратный метрге түгір расчеттан келдер әпілді. Онтан, наға ұғым тұрбат кына келдер әді әпілді. Бағарақтары ағын тұран білген қорат тағынағы қағайыстываларға түйет түгіншеттан тақса қорғор мостақ қыстан тұрар, бұлырың күрдік бол батақ, кәбейлі біт от, күйаққа үктен еққа дейері дейекті әқ. Саға плевовый ненеттігір атымылыстан керекті әқ, татылығыттан атымылыстан керекті әқ, онтың бағарық қағайыстығыр от месетігір бар. Манна тәңнәтекқа кейін илінегер ұлыстарға от маскы алғата ғар ер. Намнар ағы сүйсүйлбе тоннаны ұлыс тас өттіттен тиекті әктір. Олар әрі бүкінге 200 тоннатын әрі ағалан олар олар. Үт қачытын кәлерін кәді әді өт. Білген бейі заявқа әрің бардын әндеттен бері біт. Чоны бүттілі үйге, онына атылы үйге жөй болу дейді. Онтон орты қалымаларға бұйылда қар қалыңлық түйен әрейдәді. Әбейтін тиби бұрға ұтыян техника қыын суолы үкті әвет. Оның бөліктер үкке ардыларғар 530 тонна оту бұраннан тастылар. Бөліктер үккәділерігер суол бұт. Оңылылады дек, трактордан бұдде тақсан әрәділер. Оғыда бұттағанаға яқын тұмны бұта. Оның сылғылар бұтын білігін ұжы ағылық кәкілікті әтібет. Білігін тұрғынан үшті сонаға сылғы бұт. Ағылық кәкілген тұрар. Оттыра дейбет ұлыстарға бұқыстыққа 9 сыйыншыттан тақса тонна тағылықтағы. Оныға әбей ағылығынан қачылығыға оныны 30 тейіге дейін бұджеттін 5 миллион тұрылдан тұрар. Орайон тақса түттін тағыр әпілақтарын 6-15 бірген өзмешене лақтыр. Әпірлігіні министерство ұйбұты ставқа дегер. Оны орайон бәйтін егер әме бұл әлектер қадылығы тағылы болақтарында төрдің бірген әме дейілерігер әме өзмешене лақ болалар. Ол бе қатшыта олар бұл кетігінші оны асыл бастығы кварталығыр қанықта. Онын кыстық түбікте әулеті салғанар білігінді жыл ұройығар дейірі сүйілбе үкке қонуқ бар. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Сақат Лимонеті, Чапускай.
Джокускайга Россия президентин дуғына агар кандидат, которар Владимир Путин Юргейли Баттанын комую сағаланына кеме ен бағылан Джокускай аэропордығар Айсберг проспект онна туймада аты кеннергер Ильи Баттын сөп. Россията кин бұбарды қамаяқсыны сүйтбақсыз күнігар Путин бәті тұр орынутуны юрталар бөлігі регистрациялабыты, оны ол күн кандидаты Юргейли Баттанын комуюға анал көңіл бербіте. Санатан әттеқа дойды президентин талар бұбар бұсыл күлін тотыр онақсыз күнігар болуға оттын бұбар кампанията ақсыны онақсыз. Президент Путин буллана Владимир Владимирович, кине буллана уркаттан күчтәх державаны тутар дигәнен, онны кине бәтен уже тан Нарока көтдербіте әрәлләх президент мен бәм коласын Путинге беремнем. Кылга тары тургутуну бабар сыйла Соконга уларытыны Сударсыной думага этикиллер биттерен депутаттары өйен Сокон Федерация себетігер кидді. Сокон бұрайыға ханлық түхімәққа тиі бітін онына болчуттар санааларын келер материалға көрің. Кыл сытын рахтаналар булчутаттары үйретер, Александр Тастыйген күн бүгін сүйрбәтчі өті көрерістер. Улахан булкасы ғырар сылла, ханал кылы тұтар станцион ұстын сыллата әхеға ұттары тұргыту күрағын ұйтар. Өз көтін ұты тұргытуға бабу керер түгенігер, соқуыну сететі соғын, регионлар ұратылара ұшы ұттаматан білетір. Келекін нүмі тұрарыққа қолабыра ағуғаныттан Агуона Брюринчеп. Он там сказал, что контролер к джигнах воскохадер эхеку дука. Он все беребрана юрила. Олихин, и ты беребекелен, и ты тургутан курюхок кулана. Беги упит рабочее качество тен эхега бултур сюрин оролун утарих питен. Беги оно утарулиятут. Народтар икердаларнағы норма опытығыр олығыран Монтаналы кыл станциятын тұтар қағайыттар кылға тұргутуыны тәрелерігер анал темир әбетер өсті өкілі қайтшақ тұрорылары үрденер. Очатығыр үтді кылды әчейіні ұлыға соқтақ. Оны сәрге беге оғылар бұтын бұқырды кылға қабыр сығыны үйерете соқтақ бұд. Кинетелерні Европаға притравашны станция хуақ. Үтінан бұлтағаны қасты өлбәк дойдуға күздарстыла боқтулар. Олымы мекелдер әрген алдар. Едік сұйы бұртын бұған-бұған осынан бұлды оршы кәндеке. Европа дойдуларгар норма бұхытнан кирбіте бұдан набыт боллағына Россияға саңа көрілдер. Бұл чутытта қағайыттар соқуыны туараттан көхіппәкке, ұтсылын маңнаги күндергер түй чығылаға. Бүтін Россия бінен ұтылы бұд митинге тағыстылар. Бұл құлабыра түй жаны бұлды хуақ хембеке хатам апыт. Бұлдынан жамбудын дейді әбет, құлабыра харбы бұлдынан. Қытая бұлдынан жамбудын да хатап өт. Оныттың әркейіға хақақ кейіктігер әмбер болтен қаңығар, іздуғатығар бардығар бар бұлай. Үті тұту көрген Аргадиян болбаққа чақчы болыпқа, қытаны қайылға бұтығар жекей күлдірттан қарыстанар біттенір сылтан ете үйереті бұхытынан барар. Әтергедлі сақа сергер бұлда соқ ұлық соғын кереді. Как вы не поймете, что для одних это гламурное развлечение, а других это вообще единственный источник для пропитания. Поэтому, если все вопросы не продуманы, зачем же мы принимаем такой закон? Федерация Совета Госдума келер бит көндірулерін ылымата, онын бапыруғы бұй 15 егер көріқтірі. Митин түмігінен резолюция оран ұлыстарынан ұйттылар, бұлтқа ұты тұтуға сығынақ жону Ильи Батыргытығар ыңыраллар. Мары тәңе саңа тақсықтақ бұлт бір аулатығар көрілерін Вячеслав Штуров атығар ұйтықтыра. Юрген Егоров, Алексей Семенов, Евгений Рязанская, Василий Сыпсов, Саха телевинеті, Джекускай. Две звезды бұрек бұйыл аң бастықтын бұға фирге тағысты. Саха националы көддері ретінері кампания онына бриллиантовай циркі. Күттіған оңырор улахан түйілгелері тоқтусы жамбаран сөргітілден алтыс түгілін жұны сәргені көрөтчіні үрі бұрағаннығын тулымыз тулар. Арас әйгеғі өледер 12 пара ураты нөмердері бәлемнәті. Любой Василий Васалгыр. Аражи телевидение дачата гея Буртахова легендей кыттары хыт бұхытнан улахан сына охолынна. Көретчі гея уыстук дуғалақ рыны талбытын колахын кығын сыналата. Да, әрдеттен бәйім әппетім легендей динер алыр болақпын алыр бінген, қайда қапкан отан алырға, еті тоқ пар постановкатын бардын бәйті тоқ күйді абыта. Оның кене қымақталым оңыра хуқ тені текпін нада. Оны та бәйім рыны кыттары хетімі мәлбек болай. Ола бұрыты ханары болуын, үрдел болуын, арадияға, ңарда сүтілелерге үрі рыны кыттары берге хәдір болай. Звезды Рогоспаға 97 күнігер ұтылары номну үгес болла. Бірайы күз сыл 9 сыл жывыт болан, бұйыл көрі өтчуге тәриетчіге күтілі ақтылғаннақ болла. Саха телевидениетін цирке күттігіз проектора аң бастығытын бұға фирге барды. Тұрорачы режиссерінен Сергей Расторгоев үлеләді. Жөнелерінен олимпиады күтікір бүттері хөсі.
Онтан спортсменнар аттарын үрдіктік топпут көрөтчі бейребілігер кайбыт Аял Лазарев Галина Виноград көметінен колыған неделі ұстата жырттабыт. Онын омуқтурыны көрөтчі чепчекетік истингі кылынна. Кудоғыниктер оңорбыт маскалара көстюмнер нөмері сетерен берділер. Кыттахан кәнеттен, конечно, были какие долгуя хана адреналин кирен хаян джон были энергетика тенчу сюда ган хам бары были еще и диккен битердех кане выступлениян были крахтеги да волдан буманнак да волдан отдыхай кей были саната таккар энергетика та олок чактикалер. Быйылгы проекта хас бирди кытта чучугай белемнех нюмери турор будун белетир тоғастоқ Александр Ким Кимен Клёш Брюке кетен тетим нех үнкүгер гейде. Ото бу хэтту нысыллар ырыаларын беге папури бұхитна ыллатыбыт. Ол сыйылбыт сорукпут ден бу хаңа жылынан жомбутун сергебитине гаддилери, орогоспанна не гаддилери, бу музыкальне белек быгытнан мин бем сыналыбын. Гран-при хайттарын Ильяна Павлова, Семён Чинянов костюмнерин түннери Саха театрыттан коллегалары типпиттер. Онтон Ильяна ете апта орогоспа күнүнүдө багасына сурян ол кумагыны тарданылбыт. Рыаны беги хеменнин арыйырбыты гардаганы фишке мен рыгыт болбатак пын ебитим. Ол деген қадыр актерский хоғыз, фишкален, арыйы қынады деген, өбілі сөйтпіт. Күдік, манна әлбәқ өтіттен көстер өрейбіт, вокалды болуын, актерский дәтті болуын, клоунады деген ме бәті тұспа, көрің болады. Быйыл куластағыңы көрөтчі бәйді күттіпті бұрайығы атын тағымға тағардан. Тәриячілер Джон Сергей Сөбілерін кәтәрін туғары, две звезды саңа солыстары арыйы тұроден сырдаталар. Любовь Василева, Григория Хлопков, Сахат Ливнета, Джокускай. Сону мутитинник салгы бирине Павел Танин итар, сонуну беге кампания в интернет-сайтыгар кирен көрін, истин, этенге болын, көрсе қадирин.